Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 17. No ikam tinapanglaw, kasla ni Yahweh tinangtudam, kat subadan na kanto ti Apo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Ay naarman, talaga nga awanen. Malugin to'y negosyo na. Manipod pimanaw laing aparaluto tayo. Arig na awanen ti umay mangan dito'y pwesto tayo. Kasano tayo laangan nukas to'y? Anya nga rod ti maaramidan tangay baket. Kayat damat ti mapanmangan iti batog tayo a restaurant. Awan ka di pa'y tinagaplay abaro a paraluto. Awan pa'y nga rod. Bareng makabirok ta ko maitikas iti pimanaw a paraluto tayo. Adda ka si ti Diyos baket. Amok asan na tayo abaybayan. O, darasan nyo ti mga nanang, tagtumar kayo iti anggasyo. Maladaw tayon amapan iti restaurant. Apay apadarasen nak, si Kaloyda. Darasan nyo nga minti agngal-ngal, ah? Ay, magtangan nga rod matingiwat ko. Nagadulak at arason yun, aya. Darasan nyo ko na, saan kayon amakisin nungbat? Arban, humay ka man dito, itakaap-apanak manen ti asawam. Kanayon latan anapudot ti ulo na. Apay manan aya. Ibagbagak adarasan na timangan. Ngem imbes adarasan na, makisin nungbat pa'y lakanyak. Anusam ka din ni Nanang Loyda. Amumat bakatan. Puro panagan anos ti bagbagam. Ay na, makauma. Maibusan ti anos ko. Ala, siya kung timaka mo ka ni Nanang. Ingkagrubwatan, tapno saan tayo amaladaw. Oy, Flor, darasan mo ti aggunay ditang. Apay mananasyak tinakita yo, mama. Tapno aggigidan tayo arumwar ah. Ituluddakan, ije pagadalan nyo. Saan kayo pa'y mata nakarubwat? Apay apadardara sendak. Ibagbagak laeng tapno di kantuman agpapaura yun. Wen ka di, mama. Awan pa'y agsapa, saan kayo nga agungungat? Kasano? Puro parikot amin. Makarengring adengdenggan ti boses yo kanayon nga agungungat. No saan mo akayat ti makangag? Darasam ti aggunay. Basit pa'y mo ti customer. Rumuarak pa'y, tayo nakagpaangin di tarwar. Saan ka nga rod nga umad-adayo ah? Ang mga nupumano ka manan. Di taak lang ruwar ti restaurant. Ano, sige nga rod. Sige. Ay, anya nga ta ti aramidak. Tapno pumigsa man ang ti restaurant ko. Ay, manon abulan na nagkapsot. Saan mo na maparwar ti abang na? Ay, pagtakderak pa'y lang dito ruwar. Ay, talaga nga dumanan ti tao iti batog mi a restaurant. Idinto tada kami. Man-mano ti customer. Ay. Palimos, kabsat. Pangaasim ka di ata ikanak iti pagkaan ko. Mabisbisinak. Ha? Apay. Awang ka di ti pamilyam? Apay ngagpalpalama ka? Awan. Agpalamaak ayan adda pamilyak a pagdawatak. Sa di nang orad pag nanadam? Adda kariton ko a pagturturugak. Ayan nga, dagiti anak mo. Awan pa'y anak ko. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay sa akon nga agbibiyag. Ay, una yan. Kunak adakkel ti parikot ko. Nga maadapay gayam dakdakkel nga amang ti parikot na. Kuha kapsat. Adoy, sa hagasot. Ingkamangan. Ay na, agyaman aklaunay. Ay, uun gayam. Nalipatak nga dagayam restaurant ko. Umay ka, kapsat. Mangan ka dita restaurant. Pagkaan mong tulangan inton bigat dayta sa ngagasot. Ay na, agyaman akunay, kabsat. Anya kamatan? Awan lang arudan ti customer asumra.
Pinakan mo pa'y laang mo't dadya babae iti libre. Apay asaan mo a pinagbayan? Ay naloy da. Narigrigat tibiyag dayjay ngam data. Awan balay na. Matmaturog laang iti kariton. Awan bibiyang ko. Saan mon a problema day ta? Problema day ta ti gobyerno. Maasyanak nga rod mo't bakit? Kat, saan ka amaasyan iti bagim? Saan ka amaasyan kada kami a pamilya? Uray kaskasano, mangmangan tayo pa'y mat iti mamitlo iti agmalam. Dayjay nga agpalpalamangay. Nasaya at siguron, numangan iti maminsan iti agmalam. Kat, urayam pa'y amapasamak amangan tayo iti maminsan iti agmalam. Tila pagparparikot ham, pati agpalpalama pagproblema ampay. Ay na, Loida. Nasaysaya at titumulong, ngam ti matultulungan. Ibagam ko mga minang agsapol iti trabaho na. Saan kat amang namnama iti malimusan na. Sadot kit di ah. Ada babayadak iti pagadalan, mama. Babayadan manan? Apay nga gunget kayo ngay. Basol ko ayan, no ada bayadan mi. Anya kayo matan, mama. Kasano? Kat kanayon latan akasapulam ti kwarta? Sumardangak latan nga agadal, no kastamat laang. Ay sana? Matlagayam. Ibagayo laang, mama. No nauma kayo namang papaadal kanya. Ay naanak ko, saan mo't akas na? Ay, pasensya ka, no kanayon anak pudot ti uno. Saan mat kumasyak ti pagpupudutan yo, ah? Kita-kitaan nakmanin amang mangan. Intun madamdama. Agong ungat ka manay. Una andak mo't Amangan ko nak no isa ron na kapag pupudutan. No addala ko makadwayo amabati dito'y balay. Uray saan kayo kuman asumursurot iji restaurant. Kinunakmat nga men, akabaelak ti agbati dito'y balay, nga agmay-maysa. Gamsaan nyo mat akayat. Narigat nga road nanang. Nang runakit adda kabkabaw yun. Ang mga numalipatan nyo tilutlutwen nyo, nagluto kayo iti kaninyo, kat makapuor kayo pa'y. Day taka, tagkabaw nga men ti pagkitkitaan nyo kanya. Kat talaga mat ngagkabaw kayo. Ay, da kayo ati agkabaw. Mabambannog akanayon na sumursorot iti papapanan niyaw. Aganos kayo ah. Tawan mo't maaramidan tayo. Malakit din, darasin nyo timangan. Kunakat apadarasan nakmanen amangahan. No kunak adarasin nyo, darasin nyo. Ay, naimbag nga oras mo, madam. Adda ka manen? Di mo kunaan nga umay ka manen makipangan. Ay, mabalin ka day, madam. Uray sa bawlaang ti sidaak no iso. Apay ngamin asaan ka nga agtrabaho. Tapno saan ka adumaw dawat laang iti kanam. Awan mo't mayat amangawat kanyak, madam. Adamo dyan nagtrabahwak ide akas babaw nan. Nga maminsan laklaang mo't apakanan iti agmalam. Saka nagadaw ti patrabaho da kanyak. Kanayo nak amabannog ngam di da mapakanan iti husto. Awan sweldom nga ititid da. Awan, madam. Apay ngamin asaan ka nga agkid daw iti sweldo. Damot kapkapo iti utek mo ah. No agtrab-trabaho kalatan nga awan mo't sweldo. Umanay ko man nga adda pagturugak ken pakanandak. Ngam di da mapakanan iti husto. Saan ko na problema dayta? Ala, mapankakit di agsapol iti pagtrabahuam nga adda sweldom. Tapno adda igatang mo iti kanam. Awan maitid ko akanam. Ay, maasi kayo kadi kanyak, madam. Awan mayat amangawat kanyak. Nagadumot a requirement sa kid-kid dawon ti pag-aplayak. Maluglugi ti restaurant ko. Kas makita mo't, awan matatao. Sa ita, kayat mo ti umaymangan iti libre. Ikanak nga ro iti trabaho, madam. Anya? Uray awan swildok, basta pa kanan na. Anya? Di kang runaan at trabahong kat bantayam ni nanang. Agdalos kamutan kan aglabakan numasangom. Ay, wen, madam. Sanaya kon iti trabaho iti balay. Nasaya at mat nga rod no kas na.
Adda bakan ti akwarto dita. Mapanmulinisan ta iso ti pagturugam. No kasta, adda kwartok, madam. Katwa na. Sa dino nga rod ko mati pagturugam ngay. Kunak ano, aga plagak ija kusina. Kasta nga minti ikas-kasta ja amok ide. Basta singsingpot ka. Saan ka nga agar aramid iti kalukwan? No saan mo akayat nga ipapulis ka? Ay, wan, ma'am. Nasaya atak-atao. At damot tan makabulan ni Maring. Itad mo ito sweldo na. Anya sweldo? Saan mo't anagkid daw iti sweldo? Ikak kano iti trabaho, basta pa kano. Kaasimat. Kasanumat ang makagatang kadag iti masapsapul na, kat ultimo piso awan kwarta na. Una, ngamangmangan mo't iti husto. Day talaang mo't kayat na. Wen, ngam nagagat ni Maring. Ikam kidi iti sweldo na, takaasimat. Alaman lang, no saan laan nagagat, jak kumaikan. Sir, imasidaga kada kayo. Tada kayo kano ti aking kukuha iti dito a restaurant. Siyak ngagpaiso, apay ka di. Agaplaya ko ma, sir. Ha? Saan minakasapulan ti trabahador? Ta kompletong ti trabahador ko. Agpakpakasyak, sir. Awan trabaho, kat papanawan da ko ni di boarding house ko. Anya? Kinunakmatan ngawan bakante. Maasi kayo kumamat kanyak, sir. Agpakpakasyak. Tulungan da kumamat. Manon tinagaplayak, ngam awan tinangawat kanyak. Alaman langan. Tulungam ti para inaw. Tauray dua kayo na para inaw. Ag sinublat kayo. Ay na, agyaman ako na, sir. Agpampanunot ka kadi, Arman. Apay anangala ka pay laang iti dishwasher, kat adda lang nga roden dishwasher tayo. Maasyanak nga rod, bakit? Awan kano ti mangawat kan kuana. Sakat papapanawon da ije boarding house na. Kat problemang pay itaday ta? Hambay amlata ka din, bakit? Kaasimat. Tinasken, makatulong ta. Awanan talang arudan. Day tapay laang tumultulong ti ammom nga aramidan. Saan adakas ti tumulong? Saan adakas? No saan ta kumamat nga grigrigat? Saan tapay mat nga agrigrigat? Hay! Jak amukan ka, Arman! Ay na, bakit? Bayam kadilatan. Makatulong tapay. Ay, talagang awan pa'y nasaya at amapaspasamak itan, Arman. Saan amakastrak ti agmay-may sa aparaluto tayo, tana ospital kano ti amana ket awan agbantay. Kasano nga rodan? Alangan amang rekap tayo. Saan amabalin Sayang ti aldaw, karkaro saan amapastrak ti abang tayo. Anya nga rod ti maaramidan ta, no awan mat para luto. Ay, awan pa'y nasaya at amapaspasamak. Excuse me, sir. Madam, aday baga kada kayo. Anya day ta? No saan yung akayat ti mang rikap? Uray sa akong ti agluto. No kayat yo. Ha? Amom ti agluto? Amok mat basit, sir. Apay, adda experience mon nagluto iti restaurant? Awan pa'y ma'am. Nakitak matan amin ti adda iti minubukyo. Kat kabalak mat alutuin. Sigurado ka, anaimas ti lutom? Amangan no saan met akayat akanan dagiti customer ti lutuam. Padasan tayo laang, ma'am. Nakunamot datatang ken nanang analaingak ngagluto. Kaya't dak kumapagadalan iti may papaniti panagluto ako ruso. Ngamgaputan na sa padamot api musay. Sana natuloy day tangara paapda. Alang rod. Padasam asikati agluto. Manulang nga aldaw anisel mo ti para luto. Ang kita bakit? Kasla umad adu ti umay mangan dito eh. Kunak no syakla ang tinakadlaw. Ngam oray magayam sila. Manon nga aldaw amad-madlaw ko nga umad adu ti customer tayo. Gapo day takin ni Selmo. Nalaing gayam nga agluto. Kita pag numarantagayam ni Selmo. Asaan mo idi akayat nga alaak nga agtrabaho kadata. Manipod ita, ingato kon ti sweldom. Ket si kamot ti agbalin akok mi. Ket sapay la ko ma, ta saan ka apo mampanaw.
Ano sam ko matiagyan dito yung restaurant mi? Ikarik, madam. Sa anak a pumampanaw. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kada kayo. Gaputa inawat dak idi, nga oray saan yun akasapulan ti trabahador. Kat day tamot ti pagyamyamanak. Ngamin, nalaing kagayam nga agluto. Dahito'y siguro ti inted ti Diyos at talintok, madam. Gapukan ka. Imadumanan ti customer mi. Mayat gayam ti tumulong kadagiti awanan, Arman. Ngamin, kita ti na isubad kadata. Gapo iti panang nga asim kadagiti agkasapulan ken awanan. Wanloy da, pakat. Ti Diyos ti makaamu amang subad, iti anyaman a kinasaya at amaramidan. Ken uray ni Maring at tinulungan ta. Saan ta aparikot ita? No di kat dakkel a katulungan ta. Gapo ta malaksid a nagagat. Naanos pa'y ken ninanang. Sursurwan tayo ti tumulong iti agkasapulan iti tulong tayo. Takasta ti pagayatan ti Apo anamarswa. Kat ipaaynan tumat ti bendisyon kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.